India. Bye. What's the station? Is it winning? Just make it move out that way. I'll make it out of otherwise the guys are ready. Yeah. Okay. All right. You talk her. No. Sir, I won't take much of the time. How? Amukweza udindo. Valeda sadi kundende. Iwo kunama. Panopo ndoti mamesha natacha. Azingotani? Iwe. What is that? Komano utaboya gema wao. Mozambique. Really? Have you come to the level that you asked me what I'm doing that side? You know my job, right? I'm not supposed to ask you. Zmango dengera. On what situation? Well, you're costing me millions. I'm supposed to ask what you were doing there. Because apparently you're supposed to do a job for me. Point of collection. Yes, I'm doing millions for you, but what you pay is me. Is it equal to the job that I do it for you? But don't I pay you? You pay me, yes, but less. So I went to do another job where I've got a lot of money. So you're teaching me, right? Of course I can if you're failing. Yes, I can teach you. I say Arafat. Mamisha na atat. Wakaniko ndi bwesendra. What do you mean? You're supposed to go do the job on the way. Of course, yes. Did you ask yourself why you failed to do that? Did you tell me? Do I have to tell you? You have to. You know our deal. It's about money. You own money, I own money too. No. This thing is about communication. Unduuze, what is it? What's the problem? I don't know. I can't just be assuming as if you're a baby. You go to your We only communicate to the job that we do. I cannot communicate with you my personal job. You understand? No. This was supposed to be my job. Okay, you know what? Umazua cinema for no Jules and Harry. You understand? Just come to the point. Titani, what do you want me to do? Okay, it's as simple as this. Go do me the job and bring me the money. Zandramas. Then we'll share. Umazua, I always repeat this word. Remember, associate your life with okay. You understand? For the past 3 jobs you have complained with the go through, you find me there. I know, but you've been there. You understand? That's wonderful. So did you ask yourself why? I'm asking you why. I was out. What can't you do? I want money. You ain't in a change this year's it. You know my conditions. I want money, you want money. I handle gun, you don't handle gun. I kill people, you have never killed anybody else. I make money, I will share the money to you. You understand? You underestimate me, right? Nah. I hate nonsense. You know what? You underestimate me. But I can make that money double it. Okay. You know what? Go get my money. Let's share the money. Okay. No, you need to get money. Because the individuals right? Sweetie, you have a gun. I have the power that I can get the gun from you. Okay. Impossible. Okay. Do you want us to bet on it? If you want. Actually, I don't bet with girls. You underestimate me, sweetie. You know what? You're a girl. I know. I've done this with people more than you. You handle guns. I can handle guns. Sabon
aine ndipita banda ufulu kwa eneo ndi chimene Malawi national team inadula kamenya ku safa ndi zaka 19 and kumene kuko nakapanga chinthu choti ine mwanga sinema iwala napanga assist game ya Mozambique ndi Malawi kwa eneo ufulu chifukwa chinthu anakuliza dzina langa ndi Beatrice Mpinganjira. Ufulu kwa ineyo ndikusewera netball yomwe ndimayikondesesa kwambiri yomwe inandipangisa kuti ndikayimirire dziko langa m'mayiko akunja ochuluka. Ni mageribida mangani kuti ndi ndufu ndimagusa mu masuka business yanga. Dzina langa ndi Neva Mabinje. Ufulu kwa ine pa business yomwe ndimachita ndomwe imatha kuthandiza anthu a dera langa kupeza chinthu chomwe akufuna. Dzina langa ndi Shireen, ndimayimba nyimbo za gospel. Ndine wachimwemwe chifukwa ndili ndi ufulu wogwiritsa ntchito luso langa pomasulira maganizo anga. Kaki. Sa. Last weekend nene kuja. Munanena kuti ndipititse agalu utipi. Nde unapititsa? Zinavuta fana ngasimu munanena kuti ndikapange communicate ndaku transport ndi kaya mafuta zinaenda bwanji meneko. Kodi ukudziwa kuti kukhala OC kapena officer in charge chimathandiza kuti chani? Bwana, zimezo mpaka na mukanduze zaka zonse ndakhala ndikugwira ntchito zindende zikamba kunena lero. Ndikufuna ndikuze kunena kuti Kaki ineyo panopa pa station bwana ndi ine. Undivesese? Ena matakhala ma officer in charge. Koma ine ndine officer in charge. Koma ndine assistant superintendent. Undivesese? Nde ine ndikama pereka ntchito inusama mvera zimene ndikuyankhula ineyo kapena zimene ndakulamulira muzika nokha mavuto muziwa zimene zo ndi ndufulu ina kuti mukakhale kwa Ngabu kuchikwawa kupasa transfer ineyo ukakhala kwa Ngabu kuchikwawa ndi Oktoba ino kuzowa kale kuti nthawi ino itenda kuchikwawa kwa Ngabu kumapeka bati koma safike pamene Roy kokamusiya ku Kapolo kuchikipa ineyo ufulu umene ndi nawo kupereka ma transfer ngana safike pamene hapo kani kama James alikuti alinkati sa mlango kwa Kaki mugundithwe libanje Roy ndifuna ndibuze ine ndi bwana wako Roy kabina mwina sukubvetsesa kabina kuona ngati ulota ine ndi officer in charge office pano ndipo siyoto izi zikuchitikadi ndi mino mwe makhalira tikubvetsesa ne nkhaimira itseka Kaki ndifuna nene kuti uncle a James anandibisa ku office kwanga tikumvane chabwino sa James office pan alibe file and the file ya James sa lodule anafika nthawi yanji chifana bila kuti nazoota abere wiki ya siku bene mazoota abere wiki noyi kwani fact ndi ananyakuta kunyamuka anafika bani office one anakoda office fa anazoli bwana wa office panopa ndineyo ndana bwera office wanga zanda ndaulira so as a boss panopa you Kaki sa James atuluke ndikuti James atuluke maki alipati maki afya makala chilo maiziwa hivi ndukantulutsa kuma ngofuna polisi ndukantulutsa basi Mungu sana be smart be smart chitakwesa kale moto untenge mbili panja kwa office kwa juniors yanga panja pa office yao iwe ya tapo besa sigalo moto sanga sana iwe changu ya kama dzidzi kama dzidzi masala bachiwa ino yangu na usile mzee mpanda wa ina ya bachi bwana kaini bwana masala banja bwana ananena kuti utuluke ndia ziko bwana ziko mkwambiri na chokoza kwambiri ya mu kubangara icho sazira ziko mkwambiri bwana abana chokoza kwambiri abana ino Mungu akusokoleni ziko mkwambiri basi no Mungu akusokoleni abana na chokoza yabula bwana ziko ya oje muone sasa sasa sumugade ndani patet
komano ya chinaso chimene mapanga mumwati mukamapita kukapanga operation ukhale kwangwagwira anthu mapanga report office kwanga koma ukhale ukatenga katundu kuti katundu anabedwa mukayang'ana katundu kusamanduza imfa chani za katundu ndeyo kumabisa kumazongo kagwira anthu kumanduza zina zimango nakuyika pepani mugwira ntchito mugwira chabwino ya Roy I think ndikufuna kwa office kwanga iwe ya upange changu nthawi yanji bwana 2 hours from now. Okay. Yetu. No besa. Ya changu kuma yes? Okay. Yeah. iwe zovala dzako Bana basi palibe kuto basi. iwe ifendele dzikhala dzone zinakazi nasowera kuto utsekeso pamenepo Siva anafika huko ngani? Kubwera? Bona. Fantastic. Kubwera kuendana kubwera kumasindi kudziwa kuti ndili naona. For the past 3 weeks. Anabwera kwa ngati? Kuno. Kubwera kwa mabwera inde. Umenensa nami siningakumbukire kuti anabwera ni ndani, enda anabwera liti. Fomu no mabwera ntambiri mbiri. Oho. Inde. Nendi kuuze. Mfano msilotenga. Ukamwona Steve hiyo? Umuze kuti zopusa ndi madana nazo 1 asa nditengere kwa kanti yesa uthenga ndikuza usachosele usakaunjizwe kamuze nde ndikukuzira pano pano tamfana kumano samuimbira banje samu ndi yankafoni ndiye ne chindukhuza njani mesa kuna mama bwere ndino ngene ndi nthawi yogulisa anthu sindi ndi nthawi yokuti zikhala pasi umakamba ndi munthu iwe santeseso umuze usati mwamuta yakale. We all have goals, but few pursue them with passion. Many give up before they achieve them, and so it seems big goals are impossible to achieve. Many believe that goal setting is a waste of time, and that dreams are just that, dreams. But not us. At Nico Asset Managers, we believe that all dreams can be turned to reality. To us, anything is possible. If you define your goals clearly, if you set a clear path, if you stay committed and execute your plan with consistency, you will inevitably achieve your goals. That is why we have devised an approach to help you clarify your goals, set you on a clear path, and ensure that you remain focused. Now, you can lean on our strength and benefit from unparalleled expertise as we turn your dreams into reality. Nico Asset Managers, it's possible. Matezi nazake jeni maganiza basi. Mami pasa mavuta. Hayi ngizomangisa panoba. Ulali kiu, sorry. Kuzibangani zindu zodi tikukula. Let's be serious this time around jeni tujokera kudali. Sorry. Eba, suta jibobangira dalai. Okay, fine. Wari kologia? Zata jabu ino zata. Memory. Ndufuna nduze chintu chimozi. Wamvesesa zomwe zinachitika tsuita sizina ndisangalasi jina nazowa bwanji kuti we tikumana kuphala nendi chini Maibo ngesi ngati kuziwa koma that means sipu ai
chibwanayi memory palubali wanji pakati pa Jane and Jimmy. Lonse sipo. You think it's making this zabwino zomwe zinachita kumpala zija? I'm tired of your nonsense. Please. Sorry, kalabansi boma. Zinangojitika so. Sinthawi panopati zipangaso za chibwana Jane. Tuchokera kudala anthufe umvesesa. Ndisamveso your nonsense with him. Okay? Please. Susan Vaso ndiwo sizajirikaso. Ngati pali kulumikizana kuli konse kuteletu. Siwolo namba yake ndilibe. Beba kuma. Nampele. Please, ugambirane naye. Ndiyankhwana naye sipho usadandaula. Sorry. Sizajitikaso usadandaula. Ndiyambirana naye. Waona? Message zime. Sipo. Iwe nakuzagalomva ndinakusodiwe in the night now. Kumesema muna meni makufuna. You are not my child. Univa? Undisiye fatisokone banjalanga undisiye ndakula ndikwenda kuti ndikwatile sindingamakhala ndikulimba nabenjiwe ndinakusiya napanga nawe zambiri mbiri ndibe nazo ntchito nakuvula natani zinazo zondibe nazo ntchito koma chimene ukaziwe ncho nazo kuti iweyo ndiwe ndrama zanga ukumva iwe mwamuno opusa mene ukandivula muchonali vilaja zochitsimu. And was it 3 shots, Jim? There's hotness in this. Wimbe phone ngeke suku ndiyankha phone wena opusa uvefa kama kuzozunga khaenzana kodwa mandile nakuzindadira ini magana ndikundidigirira bora zathi ni muntu magale mu referi begali mu ndio sanduza ndikurenga mu bwana ha sumaziwa ndi begali mu ndio kwa ndinavuta banje yangu sini maive next time njoma klaso mbwa bwana ntamu naye you want this? Have seen Fanta. Mabali songa live wa mapasa mwili. Kuma kumeneku. Huh? Kulezera kotero. You know.
Steve. Steve, you want us 2 days. 2 days within the jogging nyumba much. 2 days. I don't even know what to do. And this time he's serious. He doesn't even want to talk to me. The reason why I called you. The phone do well and call this Steph. You know what? I know you know I take you as a sister. I love you so much. But sometimes you behave like a fool. And the other thing, why these people, they want to kill me. Come and stand it. And that's why I called you. Wala siku jona nitamangisa kwa nje. Nitamangisa ngadi ithero. Ndifaje ntakumbea. Not as well. Muzitengera be. Ndenga mwana ndizovuma bwera ngasema funa mubwe ndabwe that phone. Huh? Nangashadiri nembele na iPhone. That one. Sound yanka phone. Ne. Madini susafuro yanka phone. Moja arrested. Zovuda bunch. Even you. Was that good to Zovuda? Huh? Zovuda ya credit step. She don't want to jump over. This will come by night. Come I remember, I would do 2 days. I did 2 days. And this time around, he's serious. He doesn't even want to talk to me. And why so? These people want to kill me. Oh, my Sandit. Sandit. There's the reason why I called you. I want you to talk to Steve. Now, first, I wouldn't have to tell you no time. You behave like a sorry, not like think you're well, parents. Yes, Susan remote. Nakuru. Valeta, mtu uza kuti chani? Officer in charge, not Valeta. Iwe. Ase, kunoko, iwe ndi Valeta. You and the Valeta. Yes. I think it is only good that it's not easy to accept a change. You and the Valeta, on a serious note. Oh, see, dog. What's in Okunko? I say, man, Mudu's origin. Guys, Ineo, the officer in charge, Officer Saja, in the young and Kuma the guys are trying to say, and I'm with you. Ngakarebe, many nine guys, Simon and one. Be honest. Naimba phone, uzapizori phone uzaidula ine mundive kuti ndifuna siku imene chauta ngoimba phone man mmene ndinafampukira uya lowera kwena tawa yoni muona ngati unali pompa chikwa kuti potipereka lokukukonda efeti kanapanga chani ife mene akuti sakire efeyo ndeti zibwera kumene kuchauza zikano watu wambidwa ali mkati. Anyway, guys, izonzo didn't see up, zile zinachitika. Chente bange zina. Kukhala OC ulizithandwa zojani kwa ineyo.
Separate. Ine madana nduzi mwaziti koloweka. Waona zimena upanga. Okay guys. Koma ife we are happy kuti we ndo OC. Ayi za happy zopambana. Utibweresera chani kuti panopa. Iwe. Station A page muni VCC. Imeje mangana ibangane indeed ma substations tina timene timanganira chiri chikutandaza ichi. Ma operations zose azoidi mene. Ali pansi paine. Mani VCC. Ma patrols. Mani VCC. Ma patrols aja inenda mende sikali kuva magaisa aja kuti okay inu muvai nthawi inu muvai uku inu muvai zili mwanja mada mine. Now you're talking. Mani VCC. Ndikuti ineyo mission ndizingoswija uda guys apa ndingomenya ndingwitseka apa ino awana apa Kani timene alaba malibesisa news ndimene officer in charge big man Valeda Valeda kumana ze nizanangu ya mfano timpangire celebration awe tufuneka pale mazoro mazoro wanyembo pala wina ucha wina jamaona ngare mageza jana magabe uja amadi roy amaza amen amendo kwima pana amen jati mupweteka nsie amendo kwima yusingoti pasa mamufu basi amesicha Paroko baba tedi ba freelance no apa pase zikolo kugoma ne madam panda jasona tena jimfandu ndabange amajata mendigwira dama amene iyo usanzo kugwira mponye kumuzi iyo ase tamponye kumuzi kuti ali kwenda kuchire kwina kwakeso ungagwira amene ujase okay koma no say to be very honest we are happy iwe apa ayiveti pangize nzoti nafenso uchi uyu tiumbe kukoma ngomera kodi ni tawi yanu ino game ngati simuiona po nthawi imene ndili OC ndiri nibe kumufuti mufuti ndi tawi yanu ino yodi muiona tata game ndiye kuti chili chose mifuti chani by the way kana mifuti mazulu anowa kungubera pateni iwe wako ndikuti magazo se town mundu ananguna ngono dia kani ndi connection you know it's about connectivity akuyera